Izithakazelo zakwaMkhwanazi. Mkhwanazi, Sipheshu, Madubandlela, Somlomuthi, Sodilakazi, Gwaliyenkosi, Ndonga, Shamase, Mwelase, Sontuli, Somkhele, Lele, Khowa, Mayanda, Jebu wabeswazi, wena owagula wamisintamo, Mashukumbeya, Mthendeleka, Tubatuba wena owawulobolela amadoda, wena owathenga istimela, ninemali nina bakhwanazi, Veyane, bande yamadoda, bande ayiphikiswa oyiphikisayo uyazithwala, gwagwa liyagwagwa umbane wezulu, owaciba ngomkhonto esikhwebesini kwaphepha inkosi yamantungu, owasingathi ihwahwa kodwa wangaledlulisela emlonyeni, Mgidla, Lomafu, Nkwenkwezi, Sikhumba kaMthethwa kaMantewani, Gagisa,